Mужчина і жанчына стварыў іх. Катэхеза пра сям'ю айца Петра Белевича. Pochwalony Jezus Chrystus, na wieki wieczne. Amen. Хочеться сказати Христос воскрес, але наша зустріча вже поза часом великодним. Тим не менш, Христос воскрес. Це правда. Віримо в Єзуса Христа, який перемог смерть, який перемог грех, який перемог дьявола, swoim wskrzeszeniem. I On żyje, i On z nami, i On lubi nas, i On przebywa, jak sam kazał, zawsze z nami i posyłaje nam Ducha Świętego. I jeszcze warto uzgadać to, że wczoraj my świadkowali uroczystość spasania Ducha Świętego. Сегодня Maci Bożej, Maci Kościoła, świata, kaliści nasze предки. W niektórych krajach europejskich, katolickich po dzisiejszy dzień kaliści, a niektórych po dzisiejszy dzień to jest drugi dzień Zielonych Świateł, drugi dzień spasania Ducha Świętego. Drugi dzień, nawet na przykład u Germanii jest wychodny dzień. W niektórych landach jest wychodny dzień, to światoczny dzień. Ludzie świadkują spasanie Ducha Świętego jak Paschu. Pierwszy dzień świata i drugi dzień świata, jak Boże Narodzenie. Pierwszy dzień świata i drugi dzień świata, bo tak wielka jest świata ta, że trzeba uszanować bolszczem zwyczajnie. I temu tak świadkuje u katolickich, chrześcijańskich krajach. To normalne. I сегодня świadkujemy, radujemy się razem z Maryją, Macią Kościoła. Z tej, jaka ja pierwsza i można сказать, najbolsz w siebie przyjęła Ducha Świętego, bo ona zaczęła od Ducha Świętego. Jana Maci Kościoła, nasza Maci. Nie Bóg, nie boginia, niektórzy tam chcieli dokazywać, że my, katoliki, liczymy Maryję jak Boga. Nieprawda. Nie słuchajcie tego, nie sporcie, bo nie ma pra co sporyć. Prosto, chaj sobie każą jak chcą. My wiedzimy, że u nas jest jeden Bóg Trójcy Świętej, jeden Ojciec, Syn, Duch Święty, trzy osoby Bożije. I wiedzimy, że to Maryja to tak samo stworzenie, jak i my, ale wybrane je Bogiem dla Bożego Syna, dla narodzenia Jezusa Chrysta. Jana Jego zaczęła, Jana Jego narodziła i Jana zostaje Maci Bożego Syna na wieka. Tamu nie będziemy odkazywać od naszej Maci. Nie będziemy próbować jakości tam umniejszyć jej znaczenie w historii zbawienia. Nie umniejszym nijak, ale dzieczy na Biblię i tak dalej. To nie temat na dzisiejszą katechezu. Chcę trzymać naszych tiem i będziemy trzymać, prosławiając Pana Boga, dziękując za dar życia, za dar stworzenia człowieka, za dar bycia mężczyzną, bycia żonczyną, za ten dar służeństwa, dar siamii, dar prosto życia. Pomolimy się o imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Witaj Maryja, pełna ja łaski, Pan z Tobою, błogosławiona ja tymi żonczynami i błogosławiony płód łonia Twojego Jezus. Święta Maryja, Maci Boża, mali się za nas grzesznych, ciapiery u chwilinu śmierci naszej. Amen. Maci Kościoła, mali się za nas. Przyjdź Duch Święty. Przyjdź Duch Święty, przyjdź Duch Święty. Amen. Tak, drogie, my tydzień temu rozważali pra... ciekawe wielmi, probaczcie. Ciekawe wielmi temat to znaczenie pierwotnego tego ogólnie, że człowiek był goły. Adam i Ewa, stworzone Bogiem, byli gołymi.
znaczenie, to pierwiczne. Czemu my to кажем pierwiczne? Bo Jezus tak nazwał. Просто, bo Jezus u Nowym Zapowiecie, Jezus, kiedy idzie spór z faryzejami, służeństwa, rozwód i tak dalej, Jezus wracaється do początku. Jezus im każe, z początku tak nie było. Nie. I dla nas to wielmi ważne. Jednak z początku tak nie było. Jezus nas wracaje do początku, do osnowy, do fundamenta, do początku. I kiedy my zabudzimy nasze ludzkie ja, trzeba сказать nawet w jakimś sensie Boże początki, koreni, zginiem. No ujawicie sobie, kiedy roślina mogła wskazać, mnie koreń nie potrzebny. Ja już wyrosła, ja już wielka, ja takim drewem stanę się. Za czym mnie koreń? Wyreszcie koreń, nie trzeba mnie jego. Czasami ludzi, niby to rozumne i logiczne, nauczne, chcą dokazać, koreni nam nie potrzebne. No to bezumie. Chcesz wyrubać koreni swojego życia, swojego istnienia, swojego sensu życia. No to samobójstwa. Prosto samobójstwa. Ruchniется такое дерево, якое не має фундаменту. Ruchniется taki dom. Wiedаємо так само і ту притчу про дом, побудований на піску без фундамента. І він ruchniется, просто ruchniется. Тому нам треба бути вірними тим початкам. To, a czym Jezus uzgaduje i do czego Jezus nas jakby posyłaje. Idź do początku, pogledzi, jakim tam był początek. I my ogólnie już rozpoczęli takie wstąpienie do drugi rozdział Księgi Bycia, wiersz 25. My rozważajemy nad tym wierszem. Byli jany обоє гоłыя, мужчына і ягоная жонка, але не сороміліся одного. Разумееце, можна было б думаць, я пра гэта казаў крыху, што гэта якісьці такое памылка. Адкуль яны взялі? Друг, ні з таго, ні з сяго. Трэба гэта глядзець, якби глядзець на пачатак. І сёння wstyd człowiek stydaється. I to dobra, niczego strasznego, про to jeszcze będziemy. Ale temat sioniesznia wstyd jak wopyt na mierzy. Wopyt, albo mierzowy wopyt, graniczny wopyt człowieka jest естественно. Wstyd. To wopyt, jaki człowiek zdobywa na mierzy pomiędzy tej stanem w raju i kiedy pokinął raj, kiedy zgrzeszył, kiedy był nieposłuszny. Wopyt mierzy, wstyd na mierzy, tak może lepszy. To temat tej katechezy. Wstyd. I pierwiczny wstyd to tak samo początek. Tak jak początkiem była samotność człowieka. Ona była z samego początku. My samotne, одиноkie byli i Bóg to zauważył. Stworzył człowieka cudownego, Adama, ale on odczuwał siebie samotnym. I Bóg sam skazał, niedobra być człowieku одному. I to było na początku. Tam stworzył dla jego Ewę, żonczynę, z jakoj i znów początek człowiek powinien budować jedność. Jedność mąż i żonka to одно. Jany одно. Znaczy, pierwiczna samotność, pierwiczna jedność. Z tym mężczyzną konkretnym, одним, z tej żonczynej konkretnej, одиной.
Гэта ўсё пачатак. Калі будзеш браць узор з гэтага пачатку, калі будзеш верны гэтаму пачатку, не памыляешся. І стыд цяпер. Гэта трэці як бы. Стыд гэта таксама на пачатку ён быў. Так, калі Езус адносіцца да пачаткаў, гэта ён мае на ўвазе таксама і гэты момант. Езус не вырызае чагосьці там, як некаторыя бы хацелі. Штосьці вырызаць, штосьці схаваць, штосьці мінаць, каб не было. Неправда, не можна так. Біблію трэба браць цэлесна, так, як яна ёсць. Так. Вось і гэты фрагмент, які я толькі што прачытаў, што не саромеліся адно аднаго, не мелі сораму, стыду. Гэта было спачатку і для разважанні пра тэалогію цела. Ад пачатку трэба памятаць, што справа ідзе пра асобу чалавека, не як прадмет. Мы не глядзім на чалавека як на якісьці там прадмет, як рэч. Не. Чалавек ён асоба, ён аснаванне, ён не штосьці, але хтосьці. Ён мае сваю годнасць, веліч. І в гэтым вымярэнні чалавека як асобы, як кагосьці вельмі важнага. І ты памятай, ты асоба, ты вельмі важны, як мужчына, як жанчына, як муж, як жонка. Ты вельмі важны. І тут гэтая асоба, не рэч, не глядзі на жанчын, на мужчын, як на прадмет. Напрыклад, ён можа быць прадметам твайго пажадання. Не, это грэх. Гэта асоба, шануй гэтую асобу, уважай. І глядзі з пашанай. Не як на прадмет. Таго не можна. І в этой асобе развіваецца вось гэтае пачуцце сэнсу цела. Пачуцце сэнсу, якой смысл, якой сэнс майго цела. Ну так Пан Бог стварыў нас на пачатку. З гэтым, што Біблія кажа, не саромеліся адно аднаго. Такія былі пачаткі, але ў пачатку зараз мы до гэтага дойдзем, яшчэ штосьці здарылася. І цяпер гэта як бы першы запіс, то, што было запісана в людской świadomości, што яны не саромеліся адно аднаго, хоць обоje былі голыя. Гэта першае, як бы, сцвярджэнне, што першыя людзі, мужчына і жанчына, былі голыя, аднак не адчувалі узаемна ўстыду. І гэта быў стан іх свядомасці. Не то, што яны былі несвядомыя. Яны не адчувалі встыду, таму што свядомасць была іншая. Так. Яны перажывалі сваё, мелі пачуццё, перажыванне цела. І Адам ведаў, што ён мужчына. Ева ведала, што яна жанчына. Яны не мелі, так як сучасны чоловік загублений, безбожний, адрокся ад крыніцы, ад сваіх каранёў. І можа сучасны чоловік нібы такі разумний, научний, а може так глупа сцвярджаць, а я не ведаю, хто я. Ну то ты хворы. Табе трэба лечыцца, калі ты не ведаеш, хто ты.
Idź do psychiatry. Probaczcie, że ja takie reskie słowy кажу, ale jak по-другому? Обманывать человека? Казать ему, ну да, в принципе, кто знает, та-та-та. Знает Бог, bo On ciebie stworzył. Jak mężczyznu, jak żonczynu. Mężczyznam, żonczynaj. I On ciebie tak stworzył. Znaczy, te słowy, że jany byli gołe, jany nie sromili się одно одного. Te słowy кажą jeszcze o wzajemnym. Nie tylko, że Adam był świadomy siebie samego, Ewa była świadoma, pierwsza żonczyna siebie samej, ale o wzajemnym przeżywaniu ciała. A przeżywanie mężczyzny żenoczności, że właśnie ta żonczyna, i on tak глядел na jej, można сказать, jakim świadomości swojej, bez soromu, bo patrzył w jej prostu żonczynu. Tak prosta, bez nijakich seksualnych tam sporczonych dumach, żadań. I ona była widna w gołości, jak ona była goła, jej ciała. Tak, i wzajemna, analogiczna. Żonczyna i było przeżywana mężczyzność Adama tak sama. I ona patrzyła, że to on mężczyzna. Adam baczył, że to Ewa ta żonczyna, a Ewa baczyła, że to on mężczyzna, że one jakości tam odróżniają один od одного. I nie mieli nijakich zamroczek, jakie тут хоче сучасний świat nam podkidać obmańczywa. Прям niektóre, особливо egzorcysty, кажуть diabelsko. Tak. Kiedy autor tego tekstu, Bóg, a kto jeszcze autor Biblii? Bóg. Podkreśliwa je, że one nie sromili się одно одного, nie odczuwali nawzajem soromu, wstydu. I on chce skazać nam pro wzajemne przeżywanie ciała i on chce z maksymalnej, dostępnej dla siebie takiej precyzji i dokładnością, że właśnie tak było, że on był mężczyzna, i ona była żonczyna, a one nie soromili się. To tak samo dokaz jeszcze jeden na mężczyzność i na żenoczność. I nijak niczego больше nie ma, nie istnieje prosto. Nie można nam zgadzać się na obman, na czysty obman, nielogiczny, nienaukowy, bezumny obman. Nie można nam zgadzać. I Bóg wiedział, że ten skaz nam potrzebny, żeby tak samo zrozumieć. Bo Bóg wiedział się, i on wiedział, że to będzie taki 21 durny wiek. W kawyczkach durny, bo on nie durny. Durny w tym, że poczynaje ideologia jakaś tam, poczynaje nam wciskać tak, że nie, to możesz być zajczyką даже możesz być tam, sałaczką możesz być, tak, nawet tak, to już nie tylko, że nie wiedziesz, czy ty mężczyzna, czy ty żonczyna, czy ty takiej, siakoj, inszej, a może ja włok, a może ja ptica, a może... Słuchajcie, no stolki głupości, no jeszcze świetnie baczył na pełno w całej swojej historii. My tak dają siebie obmanuć, jakimiś tam moda przyszła z jakiejś tam krainy, czy już teraz nie krainy, to całe korporacje pracują nad tym, jak nam wykinąć Boga z serca, z głowy, jak wykinąć rozum swój, jak my nie dumali prawym tekstem, jak my nie dumali, jak my byli durne z durnych. Nie zgadzajcie się, drogi. Bądź rozumny. Dziękuj Bogu za twoją mężczyzność. I nie bądź
jak muszczyna, każu do muszczyn. No i nie bądź takim, na polskiej mowie zniewieściały, znaczy jak niewiesta. Oj, nie wiedaju, tak może skazać żanczyna. I to normalna. A ty jak muszczyna powinien mieć swój pazłanocznik i trzymać wsiu ziemiu. I żonku swoich dzieci i tam, kali kryzys jakiś, ty powinien trzymać. A żanczyna na odwrót, ty opieraj się ab murza. I on twoja siła, i on muszczyna, i on powinien, obiazan tobie ta pomagać, czy ciebie podtrzymać. No i odczuwać tak samo, że ty słuchasz jego, że dla ciebie, jak dla żanczyny, ważne jego słowy, ważne jego, mnienie, dumka. To, my krychu, a ty chodzimy, ale niechaj będzie, może tak trzeba. Nie bajać być takim, jakim, do jakiego zadania, jakim nas stworzył Pan Bóg. Tak. Kali autor podkreśliwa jeszcze to, nie odczuwali nawzajem wstydu, nie soromili się. I on chce сказать, że wzajemne przeżywanie ciała, i on chce opisać to wzajemne przeżywanie ciała, swojego cielesności, z maksymalnej, dostępnej dla siebie dokładnością. Kapużo wtedy człowiek Biblii jeszcze spokon wieków, że on tak rozumieje siebie. Można сказать, że ta dokładność, precyzja odlustrowuje pierwotny opyt człowieka w sensie takim prostym sensie, jeszcze prednaukowym, ale tak samo i naucznym sensie, w pojęciu współczesnej antropologii, filozofii człowieka. To bogacie wielka jest dla nas wszystkich. Bogacie. I kiedy my każemy pro to maksymalną i dostępną dla autora tego tekstu dokładności, precyzji, to biorą pod uwagę ten period opytu człowieka historycznego. Człowiek historyczny, jaki jest później u historii. Tu jest opyt człowieka, jaki już był pośla jakby stworzenia. I opyt człowieka historycznego, pośla stworzenia, jaki byli pośla Adama i Ewy, nasz opyt tak samo, mój i twój, każdego z nas, absolutnie. I on, na żal, obciążony spadczynej grzechowności. My żyjemy pośla pierworodnego grzechu. My nie możemy wejść jakby w świadomość, rozum, serce Adama i Ewy. My możemy to rozpoznać właśnie tym prostym słowem. Byli one oboje gołe, mężczyzna i jego żonka, ale nie saromili się jednego. Jak to było, nam to amal nie zrozumieć. Zadumywajmy się, bo my historyczny człowiek, jaki był już u historii paśla początków, u nas jest już ten ciężar spadczyny grechowności, spadczyny grzechu. Ale Słowo Boże, Bóg nie przestaje nas uczyć, jak to było. Pierwotna niewinność. Pierwotna niewinność. Jezus, i On idzie do początku. I On nam każe. Ten początek dla Jezusa wielmi ważny, bo On jakby ma swój przeciąg. Jest jednym, nie jest sklejony razne kusoczki a tam jakości tam sklejmy, nie. To przeciąg nierozłączny. Od stworzenia aż do czasów Jezusa, aż do nas.
І ўсё ёсць лагічна, ўсё ёсць мудра. Так, гэтыя словы Езуса «Ідзі да пачатку», на пачатку так не было, дапамагае нам як бы перайти гэты парог гістарычнасці і грэшнага чалавека, бо мы грэшныя людзі, пасля Адама і Евы маем гэты, атрымалі першародны грэх, які мы змылі хростам, але грэшныя людзі. І Езус дазваляе нам, калі кажа «Ідзіце да пачатку», дазваляе нам паглядзець больш адкрыта в сторону, в бок гэтай первічнай невіннасці. Так. І кніга Быцця 2:25. Былі яны обоje голыя, мужчына і яго жонка, але не саромеліся адно аднаго. Яно jakby требує, вимагає перейсці гэты парог гістарычнасці. Так, гэта можна заўважыць в цэлым дальшым тэксце. Бо ўжо некалькі вершаў далей гэты самы аўтар напіша нам 3:7. Паглядзіце, што напісано в 3:7. Тады адкрыліся у абаіх вочы, і яны пазналі, што голыя. Разумееце? Тот самый аўтар пару вершаў далей ужо кажа, яны пазналі, што голыя. 3:7. І далей сплёўшы лісты смакоўніцы, яны зрабілі сабе павязкі. Тады адкрыліся, вось гэтае, паказвае нам на новый момант. Ён уже новы атрымліваецца. Момант гісторыі чалавека. І новая сітуацыя. Новыя абставіны. Пасля jakby zerwania pierwszego sojuzu z Bogiem. Пасля próby związanej, nieudanej próby, nieudacza to była u człowieka. Złamanej, związanej z drewem poznania i dobra i zła, jaka ja zarazem jednoczasowo była próbą nieposłuchmianości. Pierwszy raz człowiek popróbował być nieposłuchmianym. Znaczyć niesłuchania Bożego Słowa we ўсёй Jego prawdzie i nie przyjąć z lubowią w całej pełnocie stwórczej woli Bożej. Tak, wobec strasznej, tady пасля граху, пасля падзення, тады, страшнае тады, адкрыліся ў абоіх вочы. Тады, пасля гэтай непаслухмянасці, пасля гэтай неуданай пробы, я тут попробую пазнаць добро і зло, як я буду мудры. Так дьявол спакушаў, так дьявол абманываў, трэба сказаць. Цяпер па-іншаму пробуе сказаць нам, што пачатак не важны, то ты сам ствараеш свою особу, типа там, что ты можешь выбирать, чи ты мужчина, чи ты жанчына, чи ты собака, чи ты кот, чи ты орел, чи ты воробей, чи... Ну, люди милі. Та. Ktoś ci kiedyś kazał i czasami jest taka spokusa. Tak samo kazać, ja by chciał jeszcze w normalnym świecie pomierci. Nie, ja by chciał, jak normalny świat Boży istnował do końca świata. Tak.
moment, nowa sytuacja, wracają się do tekstu, do nauki papy świętego Jana Pawła Wielkiego. To tak samo nowa suć, nowa jakaść przeżywania ciała, nowa jakaść przeżywania ciała. Do grzechu była insza jakaść, sposób przeżywania ciała, a tu nowa pojawiła się. Ta z przeżywaniem ciała. Taka jakaś przeżywania ciała, про яку nie można już сказać, jak mają w 2:25 byli jany oboje gołe, ale nie saromili się одно одного. Już to nie można nam сказać. W tej nowej jakości. Na żal. Wstyd, saromliwość. Wstyd stał wopytam. Nie tylko pierwotnym, ale stał wopytam granicznym, mierzowym, stał nam mierzy. Pamiętasz, tym, co było, cudowny raj, i tym, co stało. Popali w grzech. I to ważne, jak było skazano. Różnica pomiędzy 2:25 i 3:7. 2:25 to drugi rozdział Księgi Bycia, 25 wiersz, a 3:7 to trzeci rozdział Księgi Bycia, 7 rozdział. U pierwszym wypadku jany byli gołe i nie zaromili się одно одного, nie odczuwali wzajemno wstydu. U drugim wypadku jany poznali, że gołe jany poznali, że gołe Cicho to znaczy, że przed падением, przed tym, jak odkryli się im w oczy i poznali, że to byli gołe, że jany nie znali, nie poznawali siebie? Nie, papa każe. Nie w tym rzecz. Byli gołe, nie wiedzieli o tym i nie baczyli wzajemnej gołości swoich ciał. Nie tak. Biblia rozkazuje nam dalej, w dalszych słowach, że zaczytajem 10:3, Bycio 3, 10:12. 10 wiersz do 12. Bóg każe do Adama: gdzie ty? I Adam odkazał: ja czuł twój głos u sadzie i spałochał się, bo ja goły, tam schował się. Bóg spytał: kto skazał tobie, że ty goły? Może jeł ty z drzewa, z jakiego ja zabranił tobie jeść? Mężczyzna odkazał: żonczyna, jaką ty dał mnie, ja napadała mnie z tego drzewa i ja jeł. Bo się ty tekst, coś ci pokazuje больше, głębiejsze u samym baczeniu, u samym, to nie tylko jakby problema w oczej, tak? Tylko w oczy. Sensorne. Ja ubaczył? Ja goły. A przed tym ja był ciemny. Nie. Ja nie baczył, tak? Nie. To nie problema tylko dzwonku, jakości naszego baczenia, oczami ciała. Nie. To coś ci больше. Jeśli my zrówniamy 2:25 i 3:7, my możemy ubaczyć, że idzie tu nie tylko taki prosty переход od niepoznania do poznania, ale idzie sprawa radykalną, taką korenną zamianu znaczenia pierwotnej gołości żonczyny w odnosinach do mężczyzny i mężczyzny do żonczyny. I ona wychodzi jakby z ich świadomości,
jak płot drzewa poznania dobra i zła. Kto tobie skazał, że ty goły? Bóg pytaje Adama. Może jeł ty z drzewa, z jakiego ja zabranił tobie jeści? Bóg jakby już pramo idzie. I zamiana heta jest, to ja nie ubaczyli, że goły. Dotyczyć niebasredna. Poczucia sensu swojego dzieła w odnosinach do Stworzyciela, do Boga i stworzenia. Że dalsze będzie pokazane nam, że ja w 10 wierszu jest. Ja czuł twój głos u sadzie i spałochał się. Bo ja goły, tam uschował się. I osobliwa jest ta zmiana, jaką ten tekst nam zarysowuje. Tak prosta, tak krócienьka, tak zżata, trzeba nawet tak сказать. Jednoczesowo tak dramatyczna. To drama, straszna drama. Ta dotyczyć niebasredna. Może Jan Paweł II Święty każe najbardziej niebasredna. Tych odnosin relacji. Mężczyzna, żonczyna, męskość, żenocześć. Trochę to będziemy dalej rozważać w następnych naszych katechezach. To ciekawe, jak nie wyjść z tego światła Bożego Słowa, jak nie popaść w obman współczesnych ideologii bezbożnych, jakie chcą nam ukraść, bezpaszany, ukraść nasze ciała, naszą żenocześć, naszą mężczyzność i zginąć w bezdniu, bez sensu kulki straconych życi, połamanych serc. Niby tam prosta operacja, to jest obman straszenny. Straszenny. Nie dozwólcie obmanować siebie. Bądźcie mądrymi. Niechaj Duch Święty zejdzie, niechaj Macie Boże kieruje, niechaj Macie Boże nakierowuje nas do mądrości Bożej, do Bożego Słowa, dla dzieci Chrystają się i tym, że Papa Jan Paweł II nam pokinął, mężczyzna i żonczyna i stworzył ich, mężczyzna i żonczyna, ale i tym, że Bóg, bo Papa idzie postajanno, tu nowej zapowie, a tu 5 kniża. Trzymają w rukach 2 kniги. Słowo Boże. I tym chcę kierować i to chcę переdawać. Nie to jest, to ktoś ci tam wydumał wdруг, dał siebie obmanuć diabłu. Nie. Chcę Boże i tylko od Boga. Pomolimy się. Przyjdź Duch Święty. Przyjdź Duch Święty. Przyjdź Duch Święty. Maryja, Macie Kościoła, mali się za nas. Maryja, Macie Kościoła, mali się za nas. Maryja, Macie Kościoła, mali się za nas. Pan z wami i z Duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Bezzachanna. Z Bogiem, drogie. Mężczyzna i żonczyna stworzył ich. Katecheza prasiam Ojca Piotra Bielewicza.